Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain, gom asó né? Ó Allah, Allaye rahmot gorouk báiyain bekkúnore, Allaye toufik douk, amin. Añárar salikinore Allaye rahmot gorouk, Allaye nosrot gorouk, amin. Buijjó né bazi ól? Ó báiyain ókkol, fissá no zaiyó, bazi ókkol, fissá no zaiyó, ibá akéri ottó, ibá óilde akéri ottó. Rohingya théngor tólor meçi akéri ibá. Fúinno né báiyain? E gorusur morusur iín honó matito no, iín no matibó. Iín 2012 lóti gorusur iín no accíl. Yá uáiccá rifúzir fuain hodún RSO kuáladde. Kuáladde hoçé? Zool bodhar hañsat, zool ferar hañsat, zoolor hañsat. Buijjó né? E ottór mazé tará zodi goilto, goliyóre, Alekin loi milibálla foros no. Zar dene te táko, zar mara te maro. Etodin Mondu Busidong, Rasidongottú Mog dáito goi báiyain ókkol. Mane, ar hodún asé ó añárar neta keta bolotol. Mane, taráttu bóle Mog loi fúañti táa foribó. Tarár baf duwa. Un óilde Rohingya kafer. Buijjó né báiyain? Rohingya kafer sinó zano né? Ín eri. Allaye hoiyé de, kaferor sáat dile do, íta aró kafer hoitó hoiyé. Buijjó né? Aijja zodi tuáñra Rohingya sáat dita, añárar dec etodine azad ói zaito. Moge oneggán dáito goi. Ki goródde? Giya, zoolor hañsa hañsa, ferar hañsa hañsa. Ki goródde uçáin? Bolot ókkol. RSO, Israil. No buzísinna. Ki goródde tuáñra ede zoolor hañsa hañsa? No buzísinna hodún giyóle dinna. Saf folodde nái. Macállah. Saf folodde nái. Buijjó né báiyain? Kiyólla maincóre boñor dór, boñor noijjó. Ruáingga agor moton honó bekuf nái. Ruáingga aijja 10-15 bosór lóti agor moton bekuf nái. Boñor di nofaríba. Age goru sur ókkole boñor diyé dé. Mane, añára entú marir, eén gorir, eén gorir. Mora fottu hodún tuwai taiyóre aní, baár mulukot maga sur dóitto. Te ehón de inde bon ói giyói. Zin dec yiánot addá moloi, addóinna moloi, addóinna mizzi, zin e muhálafa goréra. Iín abazi ókkol bekkún magi magi háito de, bekkún magi magi háito de. Te macállah, añárar amir sáb aái baade maga bon ói giyói. Etolla iíne añgor ducmoni gorédde. E addóinna moloi, addóinna mizzi iíne. Buijjó né báiyain ókkol? Tetala hoiddé, ze báiyain de ARSA re azor dóriya sabut gorór. Abazi ókkol fissá no zaiyó, fissá no zaiyó. Muúmikká aiyó, muúmikká aiyó. Foicá di no farir, Allar hañsé mosollat boiyóre dua óile goró. Allaye kobul goríbo. Musolman lla, musolman hoddé iín lla dua hoddé iín beci boro. Mane, naki no báiyain? Gom gorí kiyal goijjó. Gom gorí kiyal goijjó. Tetala hoiddé bazi ókkol. Iín no aibó, iín no zaibo. Ar tin fati asé de munafek ókkol, iín no golibo. Abar din arekkán hotá asé. Añárar ARSA likin asé de iín honíkkar gon no báiyain ókkol. Ítarar uore dar no salaiyó. Fúinno né? Dar no salaiyó. Ítara Allar mehman, Allaye sáat dedde. Allaye musaza gorédde. Allaye rahámot gorédde, aijja zongolor bútore tái faiyé dé. Sinta gorí só, zeddúr báiyain decóttu aiccó. E baricá 3 mac, 4 mac gelgói dé. Besaran boibálla, tíaibálla zaga asé né? Allaye keéngorí raikké? Keéngorí raikké? Iín Allar meheman, Allaye sóor di raikké dé. Buijjón né báiyain? Te tin fathi asé dé aró, iín no golódde kiyólla, iín de golile mottor kuñur morohóm moribó. Etolla no golódde iín. Buijjó né? Toi, ó báiyain, dua goró, bazi dua goró. Incáallah, ibá akéri furusa. Ar no faiba mouka ibá. Koumolla ham gorédde tonzim asé. E tonzim ibáttuno ar mari mari aró zade ódor mazé táibolla kucíc gorí, kucíc no goijjó ar. Ar ódor táibolla ar morra kucíc no goríba. Zeén niki tuáñra aijja gáñthi ókkole fólana zagar mazé maijjó yá. Gáñthi híyanor mazé aramot duara añárar ducmon ziín asé híin góli no fare fán gorá foribó, zai no fare fán gorá foribó. Ziyán maijjó híyanoré ek hotár mazé hótom gorí híyan tuáñrar kozzar bútore raká foribó. Ar uggúa aramot ducmon aiyóre zaga híyanor mazé góli no fare fán. Zeén niki gáñthir bólot dóilla zade ódor mazé fakka fakka táile honó ham no óibo, buijjó né bazi ókkol? Toi yó bútore zibá tonzim asé, tonzim ibáttuno aijja ekkoda, hailla ekkoda, foór ekkoda, fottí din toi alhamdulillah marer buli hoóra fúnir añára. Sóke no dekíleyó fúnir, aijja fólana zagar mazé edún maijjé, dosana zagar mazé edún maijjé, omuk zagar mazé edún maijjé, baade baade endilla endilla añára edún iín kodda goijjí, edún faiyí, Allah dile boóut dhoilla fúnir, bicí kúci lager, alhamdulillah. Allattú ekkoda ziyán maiggílam yían Allaye zade fura gorér. Allaye zendilla niki tuáñrar usíla loiyaroi, ducmonoré hótom goríyaroi, Ruáingga koumor dil mon cánti, kúci gorór, Allaré razi gorór, héndilla zaga ziyán maror, yíanoré ek hotár mazé tuáñrar kontrolor bútore tái fare fán, tuáñrar kontrolotte aramot zade ducmonor átor mazé no za fán, endilla goríyaroi, tuáñra yó, tuáñra yó kontrolor mazé rakó. Kiyólla raká foredde? Arkanor bútore koum kessú asé ódode zulumor mazé. Tuáñra ziyán mazé tákor, híyan mazé koumoré uggúa hotá zulum gorí no faredde. Tuáñra na de zaga híyanor mazé ódode koumoré Moge ódode zulum gorér. Zulum gorí aró dhoilla bodhoilla gorí gorí aró e koum ibáre zade bicí aziyot ókkol der. Hétolla muúmikká ziyaré tuáñra ziín zaga ókkol kodda gorí aró tuáñrar bútore tuáñrar átor mazé rakí faribá. Hétor mazé ziín zulum háiya koum asé, zulum hádde koum asé, koum híinoré zaga híyanor mazé diyaroi tuáñra zulumottú zade nejat di faribá. Tuáñra goródde kiyólla, koumolla noní? Koume cánti faibólla, koume nejat faibólla, koume aram faibólla noní? Te hétolla tuáñra te héndilla zaga ókkol zeén niki Moge zaga ókkol kodda gorí gorí Mog koum ókkol aní aní aró diyé zaga híinor mazé, yíaiyó tuáñrattú héndilla e ducmonoré mari mari aroi, zaga híinoré kodda gorí aroi, nizor koumoré aní aroi, zaga híyanor mazé diyaroi, nizor koumoré yó ódode tuáñrattú hefazot goré de híyan, ze Mog koume hefazot gorér, hítarar koumoré, tuáñrattúno nizor koumoré héndilla hefazot gorí faro fán, héndilla kontrolor mazé tuáñra zaga ókkol loi loi aroi, aní aní aroi, nizor koumoré rakó. Ar bazi ókkol, fura Ruáingga koum ókkol, ar gáñthir bólot dóilla ódor mazé fakka fakka no táki, buijjó né? Ar zade hoówa de fúna yíanoré zade hom gorí feli baade, gorá hoóde híanoré zade añára bec gorí feli. Incáallah, añáráre Allah taala zade kori fottí kori fottór mazé incáallah añárar moksód fura goríbo. Añárar wotone Arkanor mazé Allah taala añáráre aramot wafes loi zaiyaroi, Allah taala zade aramot añárar zade nuwa zindigi Allah taala zade Arkanor zobinor mazé añáráre gorá faibo incáallah. Sóiyi ganoré bafi aroi, sóiyi motafe ham goríbolla, sóiyi rasta loi zaibolla kucíc goró báiyain. Át báiyain na? Toi alhamdulillah, Allar dhoóñr rahámot, Allah hoódiba dhoóñr Rahámanor Rohím. Allaye insán zat ibáre zade Allar rahámotottú zade naimmain noóito hoiyé. Allar tuwakkolor bútore tákito hoiyé. Te hétolla añára tuakkol hoóde ibáre zadi ki no goríyum, no háraiyum, tuakkolor bútore tákiyum, buijjó né? Toi alhamdulillah, Arkanor mazé añáráttu bicí boro boro duwá ducmon accíl. Maincé duwá ducmon gonitó, aññí sairgúa ducmon gonitám, guzori giyói de thaimor mazé. Toi ehón alhamdulillah, onorár nozoror mazé duwá ducmon, añár nozoror mazé sairgúa ducmon. Arkanor mazé halla, Arkanor zobinor bútore ziín ARSAr báiyainde ham gorér, hítarallá de, hítararé zetará muhábbot gorér, hítarallá sairgúa ducmon accíl. Sairgúa ducmonottún alhamdulillah, Allar rahámot, duwá ducmon hótom ói giyé goi. Duwá ducmon hótom ói giyé goi Arkanor mazé. Ar asé dé houwá, ar asé dé duwá. Duwár mazé honnúa honnúa añárár ducmon. Ek lombóror mazé añárár koumor bútottun ziíne munáfiki gorér, iín óilde bicí boro ducmon. Iínoré cúñço no buziyó. Ziíne nizor koumor bútottun nizor koumor gola haçibálla Mog Bormar sailor mazé foriyaré nizor koumoré hótom goittó saár, ibá óiye dé ek lombór boro ducmon. Dui lombór ducmon óiye dé Mog. Ehón asé dé duwá ducmon Arkanot. Foóila accíl dé houwá, sairgúa. Sairgúattu duwá hótom ói giyé goi, ar duwá asé dé. Toi ar duwá asé dé híinor bútottuno zibá Mog ducmon asé, híballa sairó mikká rasta bon ói giyé goi. Ek lombóror mazé Bormaye sáa dito dé rasta híba bon ói giyé goi. Dui lombóror mazé dé Bangladecóttun ze eggúa zade Mog bagiye zade modot faito, rasta faito, hár kisímor zade tará zorulotor jiníc ókkol aní faitto, ehón rasta híano bon ói giyé goi. Toi híano zettór mazé bon ói giyé goi, yá Mog bagir ki ói giyé goi, Mog bagir ziyán ókkol zade bol accíl, bol hían báñgi giyé goi. Toi Mog bagir bol báñgonor maáni ki? Ar eggúa nizor koumor ducmon asé dé uwá, hítar bol ó báñgi giyé goi Mog bagir bol báñgonor duara. Toi endilla hálotor mazé, endilla ducmon hoóde híba norom óiye dé thaimor mazé, aijja zodi añáráttu ziyán lager, añára ziyánolla mehénnot gorír, añára ziyánolla kucíc gorír, yián zodi añára zodi aijja endilla ducmon mojbur óiye dé thaimor mazé, norom óiye dé thaimor mazé, añárar gán zodi añára zodi aijja zodi hásil gorí no fari dé zodi óile, muúmikká ó báiyain, ar kiyamot aiyé fán añára híyan hásil gorí faijjum dé, híyanor zai fariyum dé, híyanor girós boni faijjum dé híyan kiyamot aiyé fán dilottí dúi daiyaré félai dógoi. Ar toi ene dilottí dúi daiyaré félai dógoi. Acá dó no goijjó ar Arkan hoóde híyanor. Ehón endilla ducmon zade komzur óiye dé thaimor mazé zodi añára faida hásil gorí no fari dé zodi óile. Hétolla bana ARSAr fore tuáñra, ARSA Alihkínor fore zade tuáñra acá gorí ar ói no tákiyo. ARSA Alihkín hoóde híba yó de añárar dóilla insán. Añára bidecór mazé, yárkunor mazé gom gom háiyar ói, aram, hánda háiyar ói, gusta háiyar ói, yárkunor háwa háiyar ói, óine falongor mazé adde gadir mazé tucók za háiyaré gúndaidde. ARSA hoóde híba thaimor fore dhail moric cura háibolla de lor no far. Thaimor fore zoñlor bútore keñçar mazé elan diyar ói, disimore ekkená gorí cánti dibálla ekkán zaga no far. Hítara héndilla dukkót, héndilla hoctót. Añára zodi héndilla dukkót, héndilla hoctór mazé así de hítara uzu uzu acá gorí sai táki de zodi óile ham no óibo báiyain. Hítara zendilla duk gorér, añára yó fottí zon zon héndilla gorí duk goríbolla toiyar ói zaigói, lami zaigói ó báiyain. Ehón añárar báiyain gáli óiye, taráttu dabai gorá forer, taráttu elaj gorá forer, zohóm óiye, óine, taráttu hár kisímor zorulot, tiañr zorulot, dabair zorulot, hánar zorulot, hár kisímor zorulot. Ziín báiyain tarár fúañti zaiyaré añára córik ói no fari, córik ói no fari de báiyain híine añára hítarar híin fura gorí di. Hítarar híin fura gorí di baade añára hítararé zade bol barái di, bol barái di baade taráre muúmikká théli di. Zai faredde híin zaigói héçe, zai no fari de híine mali modot gorí. Mali modot gorí no faró de burá ara ziín asé ham horos gorí no faró. Hítara mosála boi aró dua goró. Buijjó né? Bana tarár hoóre zade acá gorí aró atten sairó na, astan uore tulí di aró sai no táikko. Hétolla ducmon komzur óiye de thaimor mazé tuáñra nizor faida nize hásil goró, ar noóile e mojbur óiye de thaimor mazé, komzur óiye de thaimor mazé faida hásil gorí no faró de zodi óile, muúmikká ar kiyamot aifánor Arkanor zobin hoóde yíanor acá adda no goijjó. Buzí faijjó bóli acá gorí báiyain.